Ētehi whānau kua noho motuhake mai nei i ngētehi mahi ki a ratou, arā, ko te whānau tini, te hunga e karangatia ana rātou ko te Mōpōk Gang. Ana, ka puta rātou i te pō ki te tahitahi i te marae kia mā te marae. He, he tohutohu tēnei nā Te Puea rānō. Kia hoki ake rā ki a Tonga Mahuta, taku tupuna, koia tētehi ngā pou hāpai o muri. Ko ētehi o ngā whānau kei roto i te K-pop gang, e whakariterite ana i ngā moenga i roto i te whare. Ko ētehi kua noho motuhake tētehi wāhanga, te hunga tiaki whāriki. Katoa katoa ngā mahi o te marae e, e tohutohungia ana i roto i te kawa o te manaakitanga, kia, kia tino kounga te manaakitanga. Ēnei whakaritenga, heke mai rā ki āna tamariki, ā, ki a Tūmatea, ki a Te Marae, ki a Hera, ki a Mahinaarangi, ki a Manuhiri, ki a Te Rata. Kātahi kei te kite koe i te whānui haere o tēnei whakapapa, o ngā whakaritenga.